Erfitt. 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 Flýja. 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 Vondur. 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 Umhverfi. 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 Veikur. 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 Rúm. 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 E. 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 Veður. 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 Ofbeldi. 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 Kalt. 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 Erfitt. Erfitt. Flýja. Flýja. Vondur. Vondur. Umhverfi. Umhverfi. Veikur. Veikur. Rúm. Rúm. Í. Í. Veður. Veður. Ofbeldi. Ofbeldi. Kalt. Kalt. Muna. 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 Annars. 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 Forritari. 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 Lána. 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 Lána.
Minnisblaði. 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 Hrísgrjón. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Alvöru. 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 Miðja. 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 Muna. Muna. Annar. Annar. Forritari. Forritari. Lána. Lána. Minnisblaði. Minnisblaði. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Slaka á. Slaka á. Vegna þess að. Vegna þess að. Alvöru. Alvöru. Miðja. Miðja. Guð. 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 Niður. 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 Borg. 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 Hætt. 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 Sína. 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 Picking. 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 Helprecht. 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 Fljótur. Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Guð. Guð. Niður. Niður. Borg. Borg. Hætt. Hætt. Sýna. Sýna. Bygging. Bygging. Heilbrigt. Heilbrigt. Fljótur. Fljótur. Í gegnum. Í gegnum. Benda til. Benda til. Röð. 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 Byggja. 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 Virðast. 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 Við. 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 Hlaupari. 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 Fortíð. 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 Verkfræðingur. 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 Ferð. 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 Bardagamaður. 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 Þörf. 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 Röð. Röð. Byggja. Byggja. Virðast. Virðast.
Bith. Bith. Hlaupari. Hlaupari. Fortíð. Fortíð. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Ferð. Ferð. Bardagamaður. Bardagamaður. Þörf. Þörf. Krakki. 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 Villtur. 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 Málið. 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 Klárt. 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 Elda. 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 Vinstri. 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 Lau. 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 Langt. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Kort. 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 Krakki. Krakki. Villtur. Villtur. Málið. Málið. Klárt. Klárt. Elda. Elda. Vinstri. Vinstri. Lá. Lá. Langt. Langt. Finna upp. Finna upp. Korn. Korn. Frí.
Fri. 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 Halsi. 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 Ökumaður. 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 Snjókarl. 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 Passa. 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 Staðreynd. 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 Erlendum. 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 Skýrsla. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Leita. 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 Frí. Frí. Hálsi. Hálsi. Ökumaður. Ökumaður. Snjókarl. Snjókarl. Passa. Passa. Staðreynd. Staðreynd. Erlendum. Erlendum. Skýrsla. Skýrsla. Í kvöld. Í kvöld. Leita. Leita. Kvísla. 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 Tengja. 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 Sjálfboðaliði. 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 Klippingu. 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 Klippingu.
Hava. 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 Búðareigandi. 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 Planta. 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 Síðan. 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 Ríkur. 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 Sterkur. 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 Kvísla. Kvísla. Tengja. Tengja. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Klippingu. Klippingu. Hafa. Hafa. Búðareigandi. Búðareigandi. Planta. Planta. Síðan. Síðan. Ríkur. Ríkur. Sterkur. Sterkur. Píanóleikari. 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 Selja. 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 Vinna. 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 Steikja. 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 Bekknum. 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 Máltíð. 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 Leika. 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 Bolti. Bolti. Bolti.
Bolti. Drottning. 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 Staður. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Selja. Selja. Vinna. Vinna. Steikja. Steikja. Bekknum. Bekknum. Máltíð. Máltíð. Leika. Leika. Bolti. Bolti. Drottning. Drottning. Staður. Staður. Flugmaður. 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 Peninga. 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 Ita. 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 Virðingu. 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 Líka. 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 Trope. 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 Starf. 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 Engin. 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 Þoku. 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 Hjarta. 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 Flugmaður. Flugmaður. Peninga. Peninga. Íta. Íta.
Virðingu. Virðingu. Líka. Líka. Dropi. Dropi. Stærð. Stærð. Engin. Engin. Þóku. Þóku. Hjarta. Hjarta. Leikstjóri. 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 Skrifstofa. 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 Aðal. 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 Bókasafn. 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 Skáp. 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 Leið. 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 Pólu. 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 Gleyma. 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 Fela. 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 Bróðir. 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 Leikstjóri. Leikstjóri. Skrifstofa. Skrifstofa. Aðal. Aðal. Bókasafn. Bókasafn. Skáp. Skáp. Leið. Leið. Pólu. Pólu. Gleyma. Gleyma. Fela. Fela. Bróðir. Bróðir. Borð.
Borð. Borð. Borð. Heyra. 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 Hávaði. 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 Uppgötva. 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 Sjá. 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 Ótrúlegt. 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 Hitastig. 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 Bardagi. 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 Próf. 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 Heppin. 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 Borð. Borð. Heyra. Heyra. Hávaði. Hávaði. Uppgötva. Uppgötva. Sjá. Sjá. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hitastig. Hitastig. Bardagi. Bardagi. Próf. Próf. Heppin. Heppin. Dýrst. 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 Skoðun. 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 Listamaður. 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 Húsbóndi. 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 Húsbóndi.
Hala. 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 Brenna. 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 Mjúkt. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Eyja. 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 Sjón. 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 Dýrst. Dýrst. Skoðun. Skoðun. Listamaður. Listamaður. Húsbóndi. Húsbóndi. Hala. Hala. Brenna. Brenna. Mjúkt. Mjúkt. Flýttu þér. Flýttu þér. Eyja. Eyja. Sjón. Sjón. Vara. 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 Sett. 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 Benda. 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 Kina. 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 Hrista. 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 Járnbraut. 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 Nafn. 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 Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Fæst. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vara. Vara. Sett. Sett. Benda. Benda. Kynna. Kynna. Hrista. Hrista. Járnbraut. Járnbraut. Nafn. Nafn. Viðskipti. Viðskipti. Fæst. Fæst. Á meðan. Á meðan. Gráta. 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 Fæða. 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 Réttgirningur. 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 Kaupsýslumaður. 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 Vera. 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 Blár. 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 Fjarverandi. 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 Heiðarlegur. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Gráta. Gráta. Fæða. Fæða. Réttgirningur. Réttgirningur.
Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Vera. Vera. Blár. Blár. Fjarverandi. Fjarverandi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Nú þegar. Nú þegar. Framtíð. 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 Fast. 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 Dæmi. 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 Venjulega. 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 Miði. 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 Ungfrú. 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 Vestu. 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 Rafmaks. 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 Hilsa. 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 Framtíð. Framtíð. Fast. Fast. Dæmi. Dæmi. Venjulega. Venjulega. Miði. Miði. Ungfrú. Ungfrú. Vestu. Vestu. Rafmaks. Rafmaks. Hilsa. Hilsa. Dýr. Dýr. Fátækur.
Fátækur. Fátækur. Fátækur. Þjónusta. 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 Fullur. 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 Flytja. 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 Framundan. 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 Blokk. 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 Stað. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Snjallt. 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 Clark. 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 Fátækur. Fátækur. Þjónusta. Þjónusta. Fullur. Fullur. Flytja. Flytja. Framundan. Framundan. Blokk. Blokk. Stað. Stað. Í burtu. Í burtu. Snjallt. Snjallt. Klerk. Klerk. Forseti. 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 Vægt. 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 Nicht. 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 Wegur. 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 Wegur.
Eldur. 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 Leiðtogi. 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 Ástæða. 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 Heil. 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 Þú. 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 Mikilvægt. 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 Forseti. Forseti. Vægt. Vægt. Nýtt. Nýtt. Vegur. Vegur. Eldur. Eldur. Leiðtogi. Leiðtogi. Ástæða. Ástæða. Heil. Heil. Þú. Þú. Mikilvægt. Mikilvægt. Stór. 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 Porca. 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 Mistakast. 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 Rigningarlegt. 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 Gult. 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 Örugt. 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 Bí. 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 Fara. Fara. Fara.
Fara. Sapp. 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 Samskipti. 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 Stór. Stór. Borga. Borga. Mistakast. Mistakast. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Gult. Gult. Örugt. Örugt. Fara. Fara. Sapp. Sapp. Samskipti. Samskipti. Einmana. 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 Era. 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 Hugrekkur. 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 Duglegir. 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 Lögfræðingur. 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 Kirkja. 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 Velkomin. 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 Halda. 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 Trúa. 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 Án. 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 Einmana. Einmana. Era. Era. Hugrekkur. Hugrekkur.
Dugleir. Dugleir. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kirkja. Kirkja. Velkomin. Velkomin. Halda. Halda. Trúa. Trúa. Án. Án. Ná. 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 Snjór. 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 Björt. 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 Hvernig? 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 Gott. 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 Verða. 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 Kalkútt. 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 Hratt. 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 Skál. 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 Fyndið. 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 Ná. Ná. Snjór. Snjór. Björt. Björt. Hvernig? Hvernig? Gott. Gott. Verða. Verða. Kalkútt. Kalkútt. Hratt. Hratt. Skál. Skál. Fyndið. Fyndið. Töblu.
Töble. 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 Framan. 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 Spurning. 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 Þrettan. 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 Umönnun. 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 Fætur. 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 Hjálm. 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 Þein. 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 Setja. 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 Endurvinna. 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 Töflu. Töflu. Framan. Framan. Spurning. Spurning. Þrettan. Þrettan. Umönnun. Umönnun. Fætur. Fætur. Hjálm. Hjálm. Þein. Þein. Setja. Setja. Endurvinna. Endurvinna. Ráðgáta. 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 Kasta. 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 Ráðlerkja. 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 Kjóll. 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 Kjóll.
Sólrika. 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 Leiklist. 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 Undarlegt. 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 Sem. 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 Herra. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Kasta. Kasta. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Kjóll. Kjóll. Sólrika. Sólrika. Leiklist. Leiklist. Undarlegt. Undarlegt. Sem. Sem. Herra. Herra. Brútt. Brútt. Þoka. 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 Sérstakt. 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 Einfalt. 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 Kaka. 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 Sifjaður. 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 Hált. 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 Leikfang. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Póstkort. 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 Lifun. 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 Þoka. Þoka. Sérstakt. Sérstakt. Einfalt. Einfalt. Kaka. Kaka. Sifjaður. Sifjaður. Hált. Hált. Leikfang. Leikfang. Mála. Mála. Póstkort. Póstkort. Lifun. Lifun. Markmið. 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 Fyrir. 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 Snofi. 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 Fótur. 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 Hringrás. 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 Asia. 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 Kona. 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 Sápu. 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 Hættulegt. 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 Hækkaði. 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 Markmið. Markmið. Fyrir. Fyrir. Snofi. Snofi.
Fótur. Fótur. Hringrás. Hringrás. Asíu. Asíu. Kona. Kona. Sápu. Sápu. Hættulegt. Hættulegt. Hækkaði. Hækkaði. Morgun. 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 Móðir. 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 Yndislegt. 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 Plast. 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 Allir. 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 Afsökun. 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 Koma. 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 Súpa. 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 Ég. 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 Hreinsa. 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 Morgun. Morgun. Móðir. Móðir. Yndislegt. Yndislegt. Plast. Plast. Allir. Allir. Afsökun. Afsökun. Koma. Koma. Súpa. Súpa. Ég. Ég. Hreinsa. Hreinsa. Ferðast.
Ferðast. Ferðast. Ferðast. Aftur. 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 Veggspjald. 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 Láta. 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 Þjótt. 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 Stundum. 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 Klassískur. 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 Athuga. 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 Sapna. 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 Hlið. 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 Ferðast. Ferðast. Aftur. Aftur. Veggspjald. Veggspjald. Láta. Láta. Þjótt. Þjótt. Stundum. Stundum. Klassískur. Klassískur. Athuga. Athuga. Safna. Safna. Hlið. Hlið. Veiði. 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 Reykur. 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 Hlátur. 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 Ljós. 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 Ljós.
Frægur. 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 Eigandi. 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 Vísindi. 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 Skilaboð. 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 Hlýða. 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 Veiði. Veiði. Reykur. Reykur. Hlátur. Hlátur. Ljós. Ljós. Frægur. Frægur. Eigandi. Eigandi. Vísindi. Vísindi. Skilaboð. Skilaboð. Hlýða. Hlýða. Tákn. Tákn. Ský. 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 Rafræn. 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 Hringur. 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 Vekkur. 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 Lexía. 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 Vel. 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 Vinsæll. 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 Solskin. Solskin. Solskin.
Solskin. Jörð. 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 Nótt. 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 Ský. Ský. Rafræn. Rafræn. Hringur. Hringur. Vekkur. Vekkur. Lexía. Lexía. Vel. Vel. Vinsæll. Vinsæll. Sólskin. Sólskin. Jörð. Jörð. Nótt. Nótt. Ásamt. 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 Himinn. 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 Atburður. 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 Senda. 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 Tré. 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 Stuttermabolur. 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 Berg. Berg. Ódýr. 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 Hægur. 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 Blæs. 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 Ásamt. Ásamt. Himinn. Himinn. Atburður. Atburður.
Senda. Senda. Tré. Tré. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Berg. Berg. Ódýr. Ódýr. Hægur. Hægur. Blæs. Blæs. Bara. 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 Rannsók. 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 Bjóða. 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 Dreki. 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 Meðan. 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 Smáralind. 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 Hressa. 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 Skaða. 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 Banka. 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 Garður. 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 Bara. Bara. Rannsók. Rannsók. Bjóða. Bjóða. Dreki. Dreki. Meðan. Meðan. Smáralind. Smáralind. Hressa. Hressa. Skaða. Skaða. Banka. Banka. Garður. Garður. Menga.
Menga. Menga. Menga. Sár. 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 Gott. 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 Teiknimynd. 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 Upplýsingar. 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 Efni. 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 Höfuðborg. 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 Skæri. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Frá. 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 Menga. Menga. Sár. Sár. Gott. Gott. Teiknimynd. Teiknimynd. Upplýsingar. Upplýsingar. Efni. Efni. Höfuðborg. Höfuðborg. Skæri. Skæri. Hér að framan. Hér að framan. Frá. Frá. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Sjónauki. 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 Uppáhalds. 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 Beint. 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 Beint.
Náttúran. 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 Æðislegt. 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 Og. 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 Tapa. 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 Vista. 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 Gröf. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Sjónauki. Sjónauki. Uppáhalds. Uppáhalds. Beint. Beint. Náttúran. Náttúran. Æðislegt. Æðislegt. Og. Og. Tapa. Tapa. Vista. Vista. Gröf. Gröf. Tannpína. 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 Póstur. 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 Sammála. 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 Dagatal. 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 Sjampo. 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 Hallo. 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 Hermaður. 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 Tungl. Tungl. Tungl.
Tungl. Markaður. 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 Tannlæknir. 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 Tannpína. Tannpína. Póstur. Póstur. Sammála. Sammála. Dagatal. Dagatal. Sjampó. Sjampó. Halló. Halló. Hermaður. Hermaður. Tungl. Tungl. Markaður. Markaður. Tannlæknir. Tannlæknir. Kallkyns. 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 Vegabréf. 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 Hlaupandi. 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 Drykkur. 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 Þurrt. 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 Hunang. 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 Hlusta. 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 Vinnur. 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 Neitt. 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 Ennþá. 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 Kallkyns. Kallkyns. Vegabréf. Vegabréf. Hlaupandi. Hlaupandi.
Drykkur. Drykkur. Þurrt. Þurrt. Hunang. Hunang. Hlusta. Hlusta. Vinnur. Vinnur. Neitt. Neitt. Ennþá. Ennþá. Eðli. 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 Skoðunarferðir. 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 Breyting. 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 Áfall. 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 Góður. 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 Úti. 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 Skordýr. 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 Prósent. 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 Lif. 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 Vísindamaður. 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 Eðli. Eðli. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Breyting. Breyting. Áfall. Áfall. Góður. Góður. Úti. Úti. Skordýr. Skordýr. Prósent. Prósent. Lif. Lif. Vísindamaður. Vísindamaður. Flugvél.
Flugvél. Flugvél. Flugvél. Klúpurinn. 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 Smellur. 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 Öryggi. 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 Grípa. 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 Til. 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 Hundur. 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 Verslun. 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 Umdæmi. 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 Hort. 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 Flugvél. Flugvél. Klúpurinn. Klúpurinn. Smellur. Smellur. Öryggi. Öryggi. Grípa. Grípa. Til. Til. Hundur. Hundur. Verslun. Verslun. Umdæmi. Umdæmi. Horn. Horn. Sögulega. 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 Flugtreka. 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 Stoltur. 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 Stemma. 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 Stemma.
Lily. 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 Takk. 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 Fáir. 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 Hvítur. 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 Gerast. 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 Ruta. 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 Sögulega. Sögulega. Flugdreka. Flugdreka. Stoltur. Stoltur. Stemma. Stemma. Lillý. Lillý. Takk. Takk. Fáir. Fáir. Hvítur. Hvítur. Gerast. Gerast. Rúta. Rúta. Myrkur. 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 Annar. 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 Hiti. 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 Fötu. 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 Upp. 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 Hérna. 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 Leyndarmál. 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 Saman. Saman. Saman.
Saman. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hestur. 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 Myrkur. Myrkur. Annar. Annar. Hiti. Hiti. Fötu. Fötu. Upp. Upp. Hérna. Hérna. Leyndarmál. Leyndarmál. Saman. Saman. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hestur. Hestur. Ökutæki. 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 Munur. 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 Finnst. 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 Hoppa. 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 Hi. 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 Virkni. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Skíði. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ljóð. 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 Ökutæki. Ökutæki. Munur. Munur. Finnst. Finnst.
Hoppa. Hoppa. Hæ. Hæ. Virkni. Virkni. Draga frá. Draga frá. Skíði. Skíði. Fara framhjá. Fara framhjá. Ljóð. Ljóð. Leikari. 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 Betla. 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 Skýjað. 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 Umferð. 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 Miða. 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 Heppni. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Staða. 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 Eiga. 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 Fljóta. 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 Leikari. Leikari. Betla. Betla. Skýjað. Skýjað. Umferð. Umferð. Miða. Miða. Heppni. Heppni. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Staða. Staða. Eiga. Eiga. Fljóta. Fljóta.